Chu thlahrel tawk lam, tu laia bamboo dance an ti hi a nih. Nunghak le tlangval a lamhai chu a nal thei patawpin an inchei a. Nuhmei chun an lu chu puona khimin parte mawi tak takin an chei hlak a nih. Tienlaia ei pi le puhai kha a khaw pum huopin um ni khamin an chawngchen hlak a. Inchawngpa inchawngna bu le sa lo suongtu fatuhai chun an chawngpa zu dawnin thlai suongna lamin hun hlimum tak an lo hmang ve hlak a. Nunghak tlangvalhai nun phu pha man hla sak ri le an lam ri chu ral khata inthokin an zuk hriet phak ve zing a. Anni laia inrui hlim phur um ngaina hre ta lohai chun an thlai suongna kawla fahrel chu lain nunghak le tlangvalhai lam ruol chun fahrelhai chu an lo tet puk a. Chuonga fahrel an tet puk chu a phur zuol deuhaiin lamin le kumin an kan a. Chutaka inthok chun fahrel tawk lam hi a hung suok a nih an tih.